Biar. Angin kencang disertai hujan lebat dan sambaran petir menerjang Kabupaten Bangkalan sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat. Sedikitnya 30 buah bangunan di Desa Batangan, Kecamatan Tanah Merah dilaporkan mengalami kerusakan pada bagian atap, termasuk atap gedung SDN Batangan 1 dan SMPN Tanah Merah 2. Dampak kerusakan puluhan bangunan akibat hempasan angin kencang yang bergerak dari arah utara itu disampaikan perangkat Desa Batangan, Muhammad. Angin kencang sekitar 2 menit, datang dari arah utara pada pukul 2 siang. Ada sekitar 30 bangunan terdampak, selain rumah ada juga SDN Batangan I, SMPN Tanah Merah 2, hingga Balai Desa. Muhammad menjelaskan, puluhan rumah terdampak angin kencang menyebar di sejumlah lokasi di 4 dusun, Dusun Batangan Timur, Dusun Galisan, Dusun Batangan Tengah, dan Dusun Bajur Barat. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.